Mama. Zostaw moją mamę, pani. Wyjaśnić jej lub. Jeśli spróbuje, to też ją wsadzimy do więzienia. Pomóc przestępcy. Dlaczego ciągle nazywasz ja kryminalistka? Ko ona zrobiła? Ona zamordowała. Mamo, co on mówi? Mamo, to nie jest prawda. Jedna sekunda, Annie. Czyje morderstwo? Chłopiec o imieniu Wiki. Ciotka nie moce. Znam ciotkę bardzo dobrze, ona nie potrafi tego zrobić. Sąd zdecyduje, że ją zabierze. Nie pozwolę mojej mamie odejść. Ania. Nie, Annie, kontroluj sie 10 sekundy. nie ma chustny. Sekundę, ciociu, powiedz nam. CZY mówia prawdę? Nie zamordowałem Wiki. Właśnie tam poszedłem. Mamo, co mówisz? Słyszałeś to? Przyznała się do połowy jej zbrodni tutaj. Resztę wyzna w więzieniu. Zabierz ją. Jak możesz tak traktować moją mamę? Nie puszczę jej. Nie pozwolę mojej mamie odejść. Proszę pani. To jest nasz obowiązek. Nie stwarzaj problemów w naszym obowiązku. Moja mama. Ania. Nie, mama nikt sie nie pójdzie. Annie, kontroluj siebie. Mama. Nie ma mamy. Annie, kontroluj siebie. Ciociu, nie pozwolę, ciebie kości sie stalo. Piękny. Zabrali mamę. Cioci nikt sie nie stanie, nie pozwolę. Kości sie stalo. Zabiorę ja stamtat. Nikt sie nie stanie, cioci, nikt. Pozdrowienia, dziadku. Cześć, jak się masz, synu? U mnie wszystko w porządku, a ty mi powiedz, jak się masz? Mam się dobrze. Wszystko w porządku. Pierwsza klasa. Ale dziadku, rano byłeś bardzo chory i teraz wszystko jest w porządku. Synu, to była lekka gorączka. Teraz już nie jestem chory. Nie martw się takimi drobiazgami. Powiedz mi, jak ci minął dzień? Mój dzień. Było bardzo dobrze. Czy byłeś w izbie, czy gdzie indziej? Tak, dziadku, poszedłem do izby. Czy ją poznałeś? Czy ty sobie ze mnie żartujesz? Nie żartuję, tylko pytam. Dziadku, skąd wiesz? Synu, mogę ci spojrzeć w twarz. Tak, spotkałem ją. Kiedy pozwolisz mi ją poznać? Miej trochę cierpliwości. Nie rozmawiałem z nią na ten temat. To kiedy z nią porozmawiasz? Dziadku, nie wiem, kiedy staje przede mną. Po prostu nie mogłem mówić. Myślę, że zhańbisz moje imię. Dziadku, swoją drogą, zakochałeś się? Tak, z twoją babcią. Moja pierwsza miłość to była miłość od pierwszego wejrzenia. Naprawdę. Jak więc przekonałeś babcię? Co jeszcze? Poszedłem do twojej babci i powiedziałem jej, że cię kocham. Dziadku, Co potem? Uśmiechnęła się do mnie. co się wtedy wydarzyło? A potem co? Synu, to nie były czasy współczesne. Powiedziałem mamie, poszła do domu. Potem wzięliśmy ślub. Dziadku, niesamowite, że tak łatwo zdobyłeś swoją miłość. Tak, synu. Łatwo się zakochać. Ale bardzo trudno jest to utrzymać. Mężczyzna nie tylko daje swoje nazwisko żonie. On również sprawia, że jej życie staje się lepsze. Zdobi jej życie. Kobieta patrzy na siebie oczami męża. I świat też. Jeśli powiesz jej raz, że wyglądasz bardzo pięknie, a potem zobacz, jak ona świeci dzień po dniu. Kobieta ma miękkie serce. Z miłością i uczuciem. Ona kształtuje i dostosowuje się w zależności od tego, jak podoba ci się, że ona jest. Czy pan rozumie?
Tak, dziadku, zrozumiałem, co powiedziałeś. To przyprowadź ją tu tak szybko, jak to możliwe. Twój dziadek i ten dom bardzo jej potrzebują. W porządku. Okej, mój synu. Żyć długo. Uzjac tutaj. Preciniose Wode. Oto jest pi Wode. Proszę. Piękny. Policja zebrała moją mamę. Nie wiem, jak potraktują moją mamę. Nikt takiego si nie wydarci. Jak możesz tak powiedzieć? Nie widziałeś, co mówił inspektor? Nie mogli jej zrobić KRZYWDY. To jest zarzut morderstwa. Czy pan rozumie? Morderstwo. Mama zamordowała Wicki dla mojego dobra. To wszystko moja wina. Nie wiem, co mam zrobić. Eni, dlaczego tak myślisz? Mama jest w więzieniu przeze mnie. Husna, jak mogłem sobie wybaczyć. Jaki jest sens plakcu? Dlaczego plakces? Pomi SLMY, jak ja uwolnik. Piękny. Zrób jedną rzecz. Proszę, zadzwoń do Ali. To jest jedyny sposób. Powinieneś zadzwonić do Aliego, tylko on może nam pomóc. Eni. Nie chcę nic słyszeć. Musisz do niego zadzwonić. Tylko on może wyjść z tych tarapatów. Nie możemy nawet pójść na komisariat policji. Husna, nikt nas nie posłucha. Zadzwoń do niego. Dobre, dobre. Wybrany numer jest wyłączony. Co się stało? Numer jest wyłączony. Co teraz zrobimy, Husna? Spojrz na MI. Nie pozwolę. Cebi kostje si stalo, uwierz MI. Zlocyles tak wielka obietnic. Kurz robis Husna? Ciotka obwiniono o morderstwo. Policja nie odpuści jej tak łatwo. Teraz sitz cicho. Proszę wejść tu. Dzień dobry, dziadku. Dzień dobry, kochanie. Gdzie byłeś? Właśnie zmieniłem ubranie. Dobra, powiedz mi, co robisz? Nic, po prostu musiałem iść na spotkanie. Nadal jest na to czas. Spotkanie. Ok, to pójdę z tobą. Oni nie są. Mówiłem ci, że jeszcze ma czas. Myślę, że powinieneś iść na policję. Komisariat policji. Ale dlaczego? Musisz zabrać stamtąd kopię raportów policyjnych. Rozmawiałem z inspektorem. Dziadku, nawet kierowca może to przywieźć. Po co ja mam jechać? Mogę iść z tobą. Mówiłem ci, zostało jeszcze dużo czasu do spotkania. I nie powinieneś bez celu siedzieć w domu. Kochanie, wyjdź z domu, poznaj innych ludzi. Powinieneś nawiązać kontakt z ludźmi. Musisz się tym zająć po mnie, proszę, dopilnuj wszystkiego, kiedy mnie już nie będzie. Jesteś starszym synem tego domu. Dziadku,
Zawsze mówisz takie rzeczy. Po prostu powiedz jak jest. Nie musisz mnie szantażować emocjonalnie. Ponieważ dobry prawnik wie, jak kontrolować emocje innych ludzi. Jak kontrolować emocje innych ludzi. Powinieneś to wiedzieć. Nauczyć się tego. Uczę się, dziadku, chcę iść z tobą. Moja droga. Tak, mów. Szepocnak moja ciocie. Nie możesz się z nią teraz spotkać. Glakcego. Proszę pani. Ona siedzi w więzieniu za morderstwo. Potrzebujesz listu zezwalającego na spotkanie z nią. List C2 ajasi. Gedice i mozemi tu dostak? Nie możemy podać ci wszystkich informacji. Idź do prawnika. Prawnik. Inspektorze wyglądu. Zorganizujemy prawnika. Teraz proszę pozwól mi poznać moją mamę. Możesz się z nią spotkać, kiedy prawnik będzie umówiony. Nie możesz nam tego zrobić. Pani. Nie mów za dużo. Jeśli powiesz jeszcze jedno słowo, wsadzę cię do więzienia. Eni oni nas nie posluchaja. Proszę prestan plakak. Co teraz zrobimy? Zadzwoni do Aljego. Co się stało, Husna? Komoce si wydacy, precerwal polakcenie. Dlaczego Husna dzwoni do Aliego? Udając, że ma się kłopoty. Ona musi szukać uwagi u Aliego. Nie. Nie pozwolę, żeby Husna zbliżył się do Aliego. Ali jest tylko mój. A teraz nie pozwolę Husnie zrobić czegoś takiego. Wiesz, bardzo się martwię. Nie mogę dowiedzieć się nic o Husnie. Muszę znaleźć Husnę. Husna jest moją odpowiedzialnością. Nie mogę jej tak zostawić samej. Czego chcesz? Żebym zostawił Husnę w spokoju? Nie wiem, gdzie jest Husna. Nie wiem, jaki jest jej stan. A co jeśli zrobiła sobie krzywdę? Po pierwsze idę do biura. I nawet jeśli mam znaleźć Husnę, nie powinieneś mieć problemu. Witam. Cześć Tamana. Ty. Tak. Zadzwoniłem do CBZ nowego numeru, bo widziałem, że nie odbierzesz. Mówiłem ci, że nie chcę z tobą rozmawiać. Dobra. Zablokuj teraz ten numer.
Nie brakuje mi liczb. Czego chcesz? Mówiłem ci wiele razy. PZY okacji. Nic robisz dla mnie nikt dobrego. Co? I. Policjal mi husna. Ce jesteś wiecjazi. To kłamstwo. Ja też się zastanawiałem, jak tu moclife. Jak tu moclife? Dlaczego husna muzial mi klamak? Nie wiem. Dobre, droga tamano, powiedz mi. Jak wybaczcie swojemu bilu? Nie ma nawet mowy o przebaczeniu. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Nie możesz cewak relacji, po prostu tu mowiak. A tak wyjogody, koma ali, czego ja nie mam. Ja też ci kocham. Jesteś moja pierwsza i ostatnia miłosia. Naprawdę. Jeśli mnie tak bardzo kochasz, to dlaczego nie oddasz mi całego mojego majątku? Mówić. Dlaczego milczysz? Okazywałeś mi tyle miłości? Ja BY tu co bil. Obikade mamie. Ona wie, że jestem bardzo emocjonalna i mam dobre serce. Wy precyzjonym rację odalbym ci wszystko. Nie potrzebuję twojej dobroczynności. Nawiasem mowiak, nie rozumiesz tego jasno. Musste znaleźć inne sposoby. Zobaczcie. Jak możesz ZYC w pokoju, sprawia jak mi cierpienie. Pozwól mi zobaczyć. Musste pomyśleć co zrobić. Piękny. Jesteś tutaj. Koti urobis? Przyszedłem tylko popracować. Ale dlaczego wy oboje się martwicie? Spójrz, Szeferar. Uwięzili moją mamę. Nawet nie pozwalają mi się z nią spotkać. Nie rozumiem, co mogę zrobić. Teraz tylko ty możesz nam pomóc. Co masz na myśli? Co mówisz? Policja uwięziła twoją mamę. Ale dlaczego? Eni, dlaczego mu mówisz? KZTYM zrobić? Poczekaj chwilę, pozwól mi z nimi porozmawiać. Kozi stalo, Eni? Dlaczego zetnym rozmawialas, ko on moce zrobić? On nam nie pomoże. Nie wiem, Husna. Muszę poznać mamę. Muszę się z nią dzisiaj spotkać. Nie martwię się, będzie dobre. Piękny. Możesz spotkać się ze swoją ciotką. Naprawdę. Nie pozwalali nam się spotykać. Prosili o list z pozwoleniem. Tak, ale teraz się zgodzili. Idź i spotkaj się z panią Nachejt. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Piękny. Czekam na ciebie tutaj. Możesz iść i się spotkać. Dziękuję. Witamy.
Mama, jak się masz? Jak to się wszystko stało? Jak się masz, moja córko? Mama, co zrobiłeś? Zamordowałeś Wicki dla mnie. Nie zabiłem go. Właśnie poszłam się z nim spotkać, proszę, uwierz mi, Annie. Panuj na coba. Ciu, weipus CCC ci Stadt, wypusimi ci Stadt. Piękny. Zawsze cię źle traktowałem. Może jestem za to karany. Wybacz mi. Dlaczego tak myślisz? Nikt ci sie nie stanie. Husna, obiecaj mi jedną rzecz. Ko. Obiecaj mi, że albo żyję, albo umieram. Zaopiekujesz się moją Anią. Opiekuje ci. Zaopiekuje sie Annie, il opiekuje ci tec, ce. Nie pozwolę ci te ucostak na długo. Zawsze źle cię rozumiałem, Husna. Mama, nie mogę żyć bez ciebie. Husna, proszę, zrób coś i zabierz mamę stąd. Milkcek. Pozwol mi isk. Ciu, proszę, zaopiekuj sie. Jesteś mi z wami. Czy spotkałeś swoją ciocię? Tak. Czy ona ma się dobrze? Jak zdrowa? Szyci tylko podziękować. Bec cibi. Tu moce pojazd nie tak. Husna, co mówisz? Pomogłem ci, to mi wystarczy. Nie rozumiem, kozi dzieje. Moja ciotka nie moce nikogo zamordować. Rozumiem cię. Nie wiem, ko robić. Ko jeśli ciotka okaże się wina. Nie mamy nawet wystać, a jako du co pieniędzy, ciebie wina jak prawnika. Husna, nie musisz się martwić. Ko masz na myśli? Chcę powiedzieć. Mogę ci pomóc, jeśli chcesz. Brak miasta. Już tak bardzo mnie wyrocen iles. Już nie. Husna, nie faworyzowałem cię. To moja praca. Ania. Kochanie, nie martw się, jesteś moją dzielną córką. Nie martw się. Wystarczy moja miłość. Mama, nie mogę tego wszystkiego tolerować. Jesteś w areszcie przeze mnie. Jak mogę się nie martwić? Okej, nie płacz teraz. Bądź silny. Wszystko będzie dobrze. Córka. Idź teraz do domu. Nie powinieneś tu długo przebywać. Nie ma mamy. Nie mogę cię tu zostawić samego. Kochanie, nic się nie stanie, jeśli zapłaczesz. Husna powiedział, że ona coś zrobi. Ali nawet nie odebrał telefonu. Co może zrobić Husna? Nie martw się. Wszystko będzie dobrze, po prostu idź dalej. Mówiłem ci, że to miejsce nie jest dla ciebie odpowiednie. Idziesz. Czas spotkania i tak się skończył. Uważaj na siebie. Moja córka. Mama, nie mogę tego wszystkiego tolerować.
Jesteś w areszcie przeze mnie. Jak mogę się nie martwić? Nic nie zrobiłem. Nic nie zrobiłem. Boże, proszę, pomóż mi. Nic nie zrobiłem. Jeśli nie dałeś pieniędzy, wtedy udowodnię, że mam rację. Co więc zrobisz z mamą? To jest dla ciebie lepsze, że dasz mi moją ratę. Annie jest bardzo miłą dziewczyną. Proszę jej powiedz. Możliwie. Proszę, wybacz mi. Ciociu, jestem karany. Możliwie. Następnie, mój zabójca.